Dawtmi nulepa u le nau hna, The Hakha Times nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hakha in Falam peng Ramthlo khua ah sac ralkap minung 100 leng an phan. Chin ramkulh Hakha in Falam peng Ramthlo khua ah sac ralkap mawṭaw panga le ke in minung 100 leng cu cunthla 23 chun suimilam 11 le cheu hrawngah an phan tiah kan theih. Hi sac ralkap hi khoika lei hoih in dah an kal lai ti cu theih an si rih lo. Ramthlo khua hi nai ah CDF Hakha le sac ralkap an kahnak hmun in meng thum hrawng aa hlatmi khua a si. Falam ah COVID-19 in Salai Lal Eng Lian mual a liam. Cunthla 22, 2021 nizan suimilam 8 hrawngah Matawbuk sang um Salai Lal Eng Lian kum 25 cu an inn ah a nunnak a dih i sii-inn ah a ruak cu zankhat chiah a si hnu tuzing cunthla 23 zinglei suimilam 8 ah volunteer pawl nih thlamhual ah an vui cang tiah theih a si. Falam ah COVID-19 in a zawmi hi cunthla chung lawngah minung 129 an si cang. Sii-inn ah minung 71 thlopbul lio an si. Falam khuachung in minung paruk, Falam peng chung um minung pariat tiin mual an liam. Chinland FC nih Chin ramkulh COVID-19 runvennak caah bawmhnak a pek lai. Chinland FC nih Chin ramkulh chungah atu lio COVID-19 zawtnak a karh cuahmahmi runvennak caah bawmhnak a pek lai tiah kan theih. A rauh hlan ah Hakha le Thantlang ah bawmhnak pek ding in timhlamhnak kan ngei tiah Chinland FC Chairman Pu Thawng Tha Thang nih Hakha Times ah a chim. Chinland FC nih hin Cunthla 23 ah Kalaymyo peng Tahan ah COVID-19 runvennak caah Chinland FC ngeitu KC No Chum le Chairman Pu Thawng Tha Thang chungkhar nih oxygen, concentrator 2, PPE zun 100, facial 100, KN 95, mask 100, COVID-19 antigen test kit le puan bawmhnak an pek. Cun Chin ramkulh Chicago le Kalaymyo ah a ummi mizapi hna COVID-19 zawtnak in an i runven khawh nakhnga a herhmi thilri tete zong an bawmh cang hna. Cun Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak i runvennak thilri zong a rauh hlan ah bawmhnak an pek ṭhan lai tiah kan theih. Tutan Dhaka Times Laiholh kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Nan zapi cungah kan i lawm.